Is y gytre sbel nôl I gyfweld a Brychan Llŷr o Jess, ac ar ei aelwyd wnaethon ni sôn am y tir, y teulu ac Aberteifi. Be wedi ti mae dy deulu wedi rhoi I ti? Wel, bywyd yn yr hendre. Bywyd. Be wedi ti yw bywyd yn yr hendre a beth yw bywyd yn yr hendre? Dy drad yn sôn yn y ddeiar. Mae'n ara iawn. Mae'n bryn chi'n cael amser I gwybod yn iawn beth sy'n mynd mlaen o'ch amgylch chi, o'ch tu fewn I chi. Mae'n wel, beth mawr o fewn yr ardal yma. Mae'n rhieni wedi rhoi hynna I fi. Ti rili wedi meddwl o symud o yma? Ie. Felly fi rhaid symud o yma am gyfnod. Os fydd bethau'n mynd off I ni, ffordd dwi'n gobeithio'n anodd, fydd rhaid trefeili am fisiodd ar y tro, ond fan hyn fyddai'n byw. Wel, fan hyn gyda'n eni. Dwi'n bedroom back. Wir? Ddim o'r hospital ar beth I? O, diw, na, gomor o asl. Mewn ffordd, mae'n deimlad dwi'n ychydig yn ddig ati, achos falle fydde gymryd o bethau arall yn agor mas I fi petai ni yn symud bant I rhywle arall I fyw. Bosib jyst ardal arall, Pen Parc. Ond bydde gas dy fi adael y lle yma, bydde gas dy fi weld rhai arall yn dod I fyw yn yr endre. Petai ni'n byw yn ddinas, un o'r ddinas o'r Gaerdydd sydd yn, dwi'n agos I gytra 2 awr I we. Dwi ddim yn fawr na ydi. Bydde jyst ddim digon o le na. Lle i'r ddychymyg I fi yn bersonol. Bydde ddim adeiladau. Bydde ni'n ffili gweld digon fell. Bydde fe'n tag I fi. Ti'n teimlo bod hwnna wrth wraidd dy gerddoriaeth ti mewn ffordd, neu wyt ti'n meddwl bod popeth sy'n dy gerddoriaeth ti wedi dod o ti fas gyda o Lloegr neu America? Wel, yn sicr ar y dechrau. Pan o'n i'n fancach, o'n i'n dim ond stwff Saesneg o'n i'n gwrando ar. A stwff Anglo-Americanaidd yn dy fe, ond erbyn hyn wedi gwrando lot mwy ar pethau gweri'n Cymraeg a pethau gweri'n Wyddeleg. Dwi'm yn gwybod os dyw yn yr ardal yma bod e'n fraidd mowr ydy fe'n gerddoriaeth. Bob dydd fel ydy fe. Canu ydy. Mae fe wedi canu eriod. A mae'r teulu'n o gyntorion. Ond o ran offerynnau, sy'n traddodiad I fel I gael yn yr ardal yma, se. A drwch chi ar cerddorion Iwerddon, maen nhw'n genedl o gerddorion llewyrchus iawn. Dwi ddim yn siarad beth I U2 yn bethau fel yna, ond mae gymyn o fandiau, gymyn o gerddorion wedi dod mas o Iwerddon. Sydd ddim yn wlad bach iawn, ynddo fe? Bosib bod e ddim yn... Does dim iaith I hynna ag erbyn hyn, o'r gelig wedi diflannu, ond... Wel, mae'n esiampl ynddo fe, yn gallu gen I weld Cymru'n ddod i'r un safle yn y byd cerddoriaeth, a beth mae Iwerddon wedi dod. Gen I hynna. Be ti ddim meddwl ti wedi arwain at lwyddiant, Jess? Mae'n wedi mynd yn enw go fawr mewn, wel, blwyddyn a chwarter falle, ynddo? Be sy'n ti'n meddwl? Dwi'm yn gwybod, I suppose bod... Neu o'ch chi'n rhoi'r argraff o'ch chi'n band mowr I ddechrau? Na, wel, gallwch chi byth a wneud unio fewn Cymru os bosib ware'r lwyfan yn Aberystwyth a esgus fod chi'n nhw band mowr mewn pobl. Mae'n I werthu'n eich ben chi. Rwy'n sy'n nabod ni'n gwybod I ni. Bod ni'n... Dwi ddim yn part o'r band o gwbl. Wel, beth o'n i'n gweithio ti, ti'n achos bod ni'n byw ffordd hyn, mae'n cadw'r drad yn y ddeiar. Bydde unrhyw fath o syniadau mawr fydde dan ni o delusions of grandeur. Bydde pobl yn werthu'n yr ymfennau ni. Beth yw'r cynlluniau chi'r funud mawr? Wel, Iwerddon yw'r peth mwyaf yn y dyfodol agos, yn dyfe, jyst mynd mas I weld beth yw'r stori ffyri, ond a gobeith mynd I ware mas na yn y flwyddyn newi. Ond mae hwnna ar y funud yn... Mae'r peth cynnar iawn. Mae fe'r stage cynnar iawn yn y broses. Beth ti'n meddwl am troi dan i'n Saesneg o gwbl? Mae'n gwestiwn cas, a mae'n wastad yn licen I allu clirio'r peth lan unwaith yn byth, ond ar y funud, lle beth a diffinio beth bydd yr achos a beth byddwn ni yn neud, achos wel, wyt ti'n acto, dwi ti'n gwybod beth wyt ti'n neud o fis I fis. Mae'n un beth I ni, achos mae'n natur y gwaith yw bod ni ddim yn gwybod beth ni'n mynd I fod yn neud o fis I fis. Byddai'n ddwl I fi weid, o,
mis Ionawr byddwn ni'n canu'n Saesneg neu mis Ionawr byddwn ni'n canu'n French neu'n Gymraeg. Achos dwi ddim yn gwybod. Yn licen i syniad, ond fydde well bod fi ddim yn gweud dim byd.